السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Abu Ammar Jununi, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army. Aijja 1 tarík, 1 mac, 2022, cónibare añí kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Acá gorír añí ze taráre hotá iín hoóir, tará bicí cúndor goríyore iín buzí faribá buli. Sobse foóila añí Bangladec goórmentoré hoiyúm, onorá cúkuriya, onorá añára Ruáingga koumoré zibá sóoinlo kemor mazé hídmot gorór, sárbis dór, becá beci cúkuriya. Toi yá baade arekkán yián zanaitó sair, yar age yó hoóilam añí onoráre, onorá zodi onorár decóre zodi tebletótti zodi fak rakító sódde óile, onorátti buzí raká foribó, onorár bútore ziín niki ofísar ókkol asé, dipárt ókkol, párt ókkol indala asé, ek párt zodi tebletóre furaitó sádde óile, arek páte onorár kessú párt zetará niki tebletóre furaitó nosár, toi ziyánor zoriya niki Bangladecór mazé teblet am ói zargói, bekkún Ruáingga koumor gar ói zargói. Toi ótolla añí acá gorír, onorá ziín niki onoráre híndala mafiya dóilla manúic ókkol asé, ofísar ókkol asé, iínoré onorá saibá buliyóre. Yá baade Bangladec goórmentor arekkán hoiyúm, onorá Bormá goórmentoré zindala niki ar biccác za tákkila, biccác nozaiyó. Ibá zalem militari goórment, ibá biccác zade goórment no, hámica dúka diyé, yar age yó dúka dil, muúntu yó dúka diyat táibo de. Repatriation honódin nogoríbo, dóilla bodóilla íte bahana ókkol banaibó, onoráre bírat táibo, onoráre buz diyat táibo de. Ótolla onorá uggúa special militari uggúa indala uggúa giyáloi de, ziyánor zoriya niki Ruáingga koum fíri zai fare de, fíri ai fare de nizor decór mazé, ar onorár matátti musibot, perecani homi zagói de yían. Añí Arkanor mazé dóilla bodóilla, Ruáinggar dóilla, oinno zetún niki koum ókkol asé, ethnik koum ókkol, hár uggúa koumoré yián zanaitó sair. Ruáingga koum hoóde íba Arkanor uggúa national citizenship wala koum, asli bacinda koum. Ruáingga koume honíkkare zulúm nogoré aijja tok. Ruáingga koume hámica zulúm háiye dé. Ótolla bóliyoré añí fura zedún niki koum asé bekkúnoré hoóidde, añárar torfótti, Ruáinggar torfótti bekkúnolla sálamoti asé, añára honíkkare zulúm nogoríyum, zulúm nogoríyo, nogoríyum. Ótolla zedún niki koum asé bekkúnottí zani raká foribó, añára Ruáingga koume sirif nizor hókolla zalem militari goórment loiyóre lorai gorídde. Yíanor mazé onorátti añárar uore biccác raká foribó. Eçé añí arekkán hás goríyoré Rakháin Mog ókkolor hoiyúm, onorá yían zani raikkó, onorá zindala niki Arkanor zominor hókdar buli hoó, Arkanor zominor asli bacinda buli hoó, Ruáingga koum ó Arkan, Ruáingga koumor asli bacinda. Toi házar házar 1200 bosór agor bacinda, házar házar furana koum Arkanor zominor. Toi ótolla tuáñrattú yían zani raká foribó. Tuáñra Mogor zindala hók asé Arkanor zominor mazé, Ruáingga koumor indala hók asé Arkanor zominor mazé. Ótolla yían bicí behétor óibo de. Zindala niki tuáñrattú Bormáye hók loi félaiyé, añárattú yó hók loi félaiyé. Tuáñra nizor hókolla lorai gorór Bormár hélaf, añára yó Bormá goórmentor hélaf lorai gorír. Ótolla dini parti zodi Bormá militari goórmentor hélaf lorai gorídde óile ibá behétor óibo de. Tuáñra Ruáingga koumoré zulúm goríbolla no maifó, Mog koumoré hoóidde, toi zulúm goródde óile híanor mazé añárattú ocánti lagibó, yían cúndor no óibo. Yá baade añí Bormá zalem militari goórmentor hoóir, tuáñra buzí zogói, tuáñra zindala niki fura decór mazé mar hoór, mar hondila hoór yá zani faijjó né? 2016 mazé ARSA Ruáingga, Arakan Rohingya Salvation Army ye special operation cúru goijjé baade lóti fura decór mazé operation cúru ói giyé tuáñrar. Buzí faijjó tuáñra? Arakan Rohingya Salvation Army ye operation zettót cúru gorí diyé, fura decór mazé tuáñrar operation cúru ói giyói. Zedún ethnic koumor tuáñra hók no do, fura decór mazé zedún niki koumor hók no do, in tuáñrare hár mikká maribó. Ótolla tuáñra Borma zalim military government fúni loiyó, zani loiyó, Arakan Rohingya Salvation Army tuáñrare hámica marat táibo, zetín bar niki hók no fa. Toi ótolla tuáñra buzí zogói, Arakanor mazé zedún niki hókdar asé Arakanor, ítarare ítarar hók dibálla toiyar ói zogói. Toi noóile zaga zagar mazé mar hát táiba tuáñrare. Aññí e hotá hoiyóre añár hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum.